Fai lasciato un'esca eh Dove? No, sotto di me Proprio sotto di me Ho ancora due cambi Guarda, non potete capire Non potete capire No Non potete capire Non potete capire Fuca, fuca, fuca Fuca, fuca Io stiamo bene, ragazzi, siamo i boss finali Pochi cazzi Sì, sì Oh, chi è quello? C'è un secchietto giallo Chi è il secchietto giallo? Ready to stun Fra, come si affacciano qua? Stunno io e stunno io No, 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 fermo Se mirano verso di noi Se mirano verso di noi, Fra No, Fra, no No Ok Fermo così Stato tranquillo Oh, eccolo, arriva uno, arriva uno No, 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 no Suonato, suonato, suonato Fuca, fuca, fuca Un altro Fra, sta passando dietro? No, no, easy Oh my god Oh my god Ma no, Fra, no Fra, chi sono i tuoi sacchetti? Chi sono i tuoi sacchetti? Wow Ragà No, ragà, non ci credo Ragà, sono un genio Easy Sei vivo? Guardami Eh, sono vivo anch'io Eh, ok Fra, come i cazzo siamo sopravvissuti? E' da bo' capire Chi è morto di noi? Sono Mela No, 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 vai via, vai via No! No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no Guarda, Samway Solo immondizia, sai, Fra No, Fra Mela, tu m'hai visto? Resti soltanto tu Fra, mettiti un po' meglio E bloccati Tipo attaccato al cassonetto Easy Easy No, Fra, però qua si vede che sei... Che... Ho qui Fermo Oh my god Ragà, Samway Ragà, Samway Zitto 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 Ma questo sentito che stai qua Ma vuole sentire da dove fischi, eh Ecco il rip, fra Ahahah, in tre Oh, cazzo Preparate la stunna per quando devi sfruttare Eh, si, guarda come ce l'ho la stunna Ah, ce la sei tu, Brault, se la sei tenuto No, no, non ce l'ho, non ce l'ho Ah, si Me l'ha ridata No Ah, Fran, non devi più fischiare Easy Non ci sono più fischi No No Fran, ha due secondi dalla fine, gli tiri la stunna e comincia a correre No, sono, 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 fuga, fuga Bravo Dietro il muro, dietro il muro, all'angolo Oh, Mela, raccontagli un attimo che so fatto 3-0, raga 3-0, easy Guarda, perchè fa rallenti? Non lo so Cosa c'hai di epico? Battaglio Sì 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 Mi sta poco a caricare sta modalità Sì Sì Questa qua la sera Pecilla Sì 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 Oh, oh No, è più gamma, non subito Sì, raga Express è seria Newktown è per ride Sì, esatto Per ride Sì Sì Sai quanti ventilatori vedremo, vedremo girare per la mappa Oh, no Oh, no Oh, no Gli sacchi dell'immondizia, non ci posso credere Moonnets Moonnets Comunque, raga, sta mappa Nuketown è la più brutta che abbia mai visto Sì Ma poi devono far meglio, sinceramente Ma no